咁我哋繼續啦。1.5 search。咁首先呢，嗱，咩叫 search 咧？呢啲root 2啊 root 19啊 5 root 2呢啲就係 search 啊。examples。咁首先玩 search 之前呢，咁有啲嘢可能咧需要你哋記一記嘅。可能你本身識㗎啦，咁唔好怪我沉講多兩句。好，先咧講一 square 係1啦，2 square 係4啦，3 square 係9，4 square 係16， 5 square 係25， 6 square 係36， 7 square 49， 8 square 係64， 9 square 係81， 10 square 100啦。OK， 咁就11 square 係121， 12 square 係144， 13 square 係169， 14 square 係196， 15 square 係225。OK， 咁咧呢啲數字咧，咁就你記到就記啦嚇。咁點解咧？點解要記咧？咁因為玩 search 嘅時候咧，係期望你可以記到2 square 係4啦。咁好2嘅 square 係4，咁4 square 係咩咧？就係2。square 同埋 square root 嗰個 process 係相反嘅。即係話我 expect 你咧做數嗰時咧，例如見到 square root of 9嘅，即刻諗起等於3。square root of 16嘅，即刻都要4。咁以此類推。OK， 記得 square root 25嘅等於5。OK， 好，咁返嚟啦。咁咧有search 有啲咩 rules 咧？得2個嘅啫。square root A 乘 B 即係 square root of A times square root of B， 純粹拆開啫。呢個乘除一樣嘅啫。square root of A 除以 B 就係等於 square root of A 除以 square root of B。OK， 好 OK 嘅話咧，做啲 example。example 1 A， 我哋要 simplify square root of 12。諗起12係等於4乘3，咁所以咧係 square root of 4 times 3。我哋用第一個 root 就可以寫成 root 4 times root 3。root 3咧，我就諗唔到啲咩可以 simplify。同埋如果你試下篤機咧，會篤到一紮小數後唔知幾多位嘅數字嘅。但係 root 4我哋諗起2 square 等於4，咁 square root of 4就等於2啦。root 4係等於2啦，2乘 root 3。我哋可以唔使寫個乘號嘅，2 root 3。咁就 simplify 咗啦。Similarly， part B。咁咧 root 20個裏邊個20咧，20係4乘5，咁寫成 root 4 times 5啦，然後拆開 root 4 times root 5。root 5我哋做唔到嘢嘅，root 4我哋知道係等於2。咁咧呢兩個2可以 cancel out，咁就等於咧 just root 5嘅啫。
OK，C five simplify 5 root 6減2 root 24，然後加 square root of 294。就首先咧，root 6咧就我哋 simplify 唔到嘅嚇，即係呢個我哋冇嘢可以做啦。咁啊 keep 住佢先，然後咧24可以寫成4乘6咁啦，寫成4乘6。294我都諗唔到，咁可以睇下計數機啊。好，篤計數機啊，同我講係7 root 6。好，咁咧，呢個喐唔到，呢個喐唔到，我哋喐呢個啦。先嗱，可以拆開做 square root of 4乘 square root of 6。square root of 4就係2，寫多步先。呢度2乘2係4啦。好，咁咧5個 root 6減4個 root 6就得1個 root 6。好，咁1個 root 6加7個 root 6咧就係8個 root 6，咁所以8 root 6就係個答案啦。OK， 好 OK 嘅話，做啲難少少嘅 example 2。好 ，expand and simplify。呢個 expression root 2 times bracket 5 minus root 3，咁都係用翻呢條 rule 啦。A 乘括弧 B 加 C 等於 A 乘 B 加 A 乘 C。好，乘落去變咗嗱 root 2乘5咧就係5 root 2，我哋寫個5行先嘅。5 root 2 minus root 2乘 root 3咧可以 combine 埋一齊。呢個 root combine 埋一齊，即係話 root 2乘 root 3可以寫成square root of 2乘3，咁2乘3 6，咁即係寫多步先。2乘3就係6 square root of 6。咁去到呢度咧，都冇嘢可以simplify 啦。咁呢個就係答案。咁而 2B。好，我哋將呢個乘落去呢個 bracket 度，即係話咧個5又要乘呢嚿嘢，然後 root 3又要乘呢嚿嘢。好，然後拆晒啲括號先。5乘2係10啦，5乘 root 3就5個 root 3加埋2乘 root 3係2個 root 3。好 ，root 3乘 root 3咧就等於得33嘅啫。即係話 square root 乘以 square root 咧就會變咗係自己 root A times root A 咧個 root cancel out 變咗 just A。
負5 root 3加2個 root 3就係負3 root 3。咁咧呢個10可以減3，就係7，10減3係7啦，7減 root 7減3 root 3。去到呢度咧冇嘢可以 simplify 啦，咁所以呢個就係答案。OK， 就係咁簡單。好，咁remind just the final reminder， 記住見到root 1嘅即刻乘上知道係1 ，root 4即刻乘上知道係2 ，square root 9乘上知道係3，root 16乘上知道係4。root 25乘上知道係5 ，etc。OK， 或者你記唔到嘅，即係例如啲好大嘅數，即係好似頭先咧呢個你問我都醒唔起，要篤機，我都唔知要篤機咁咧就真係好大嘅數，呢啲咧就篤機啦。如果呢啲咧就應該唔使篤機噶啦。好，就係咁做嘅啫。冇問題嘅，咁就希望佢會睇下條片啦。感謝。